8 makanan yang bisa memperburuk kebiasaan mendengkur yang Anda alami. Mendengkur merupakan salah satu masalah tidur yang biasa dialami oleh banyak orang. Munculnya dengkuran ini biasanya menjadi penyebab gangguan tidur yang terjadi bagi seseorang. Masalah tidur ini biasanya terjadi karena sejumlah hal. Adanya masalah kesehatan yang terjadi pada seseorang bisa menyebabkan munculnya dengkuran saat tidur. Untuk menghindari sejumlah masalah tersebut, terdapat sejumlah makanan yang sebaiknya Anda hindari sebelum tidur. Berikut adalah 8 makanan yang bisa memperburuk kebiasaan mendengkur yang Anda alami. Yang pertama, makanan berbahan gandum. Makanan berbahan gandum sebaiknya Anda hindari karena bisa menyebabkan masalah mendengkur. Makanan ini bisa menyebabkan peradangan dan meningkatkan produksi lendir sehingga jalur hidung Anda tersumbat. Lebih lanjut, hal ini bisa membuat dengkuran Anda lebih kencang dan sering dibandingkan biasanya. 2. Gula. Gula bisa memperburuk kebiasaan Anda mendengkur sama seperti pada makanan berbahan gandum. Kandungan gula bisa meningkatkan produksi alami dahak sehingga menyumbat saluran pernapasan Anda. Lebih lanjut, gula meningkatkan produksi sitokin yang bisa meningkatkan peradangan. Hal ini bisa membuat Anda mendengkur lebih kencang dibandingkan biasanya. 3. Buah-buahan. Kandungan gula alami pada buah-buahan bisa menimbulkan dampak yang sama seperti pada gula olahan. Keduanya bisa meningkatkan energi yang Anda miliki. Ketika Anda mengonsumsinya sebelum tidur, maka tidur Anda tak bakal nyenyak dan bisa menyebabkan dengkuran. 4. Kedelai. Walau memiliki sejumlah manfaat kesehatan, kedelai merupakan makanan yang bisa memperburuk dengkuran Anda. Makanan ini bisa menyebabkan peradangan dan dahak di tenggorokan ketika Anda tidur. 5. Daging kaya lemak. Daging dengan kandungan tinggi lemak seperti hamburger bisa menyebabkan peradangan karena kaya kandungan lemak tak jenuh. Lebih jauh, hal ini bisa menyebabkan masalah di tenggorokan dan membuat Anda lebih banyak mendengkur dibandingkan biasanya. 6. Makanan dan minuman berbahan susu. Makanan dan minuman berbahan susu menyebabkan diproduksinya lendir di tenggorokan sehingga menyumbat saluran pernapasan. Bahan makanan ini sangat sulit dicerna untuk sebagian orang. Oleh karena itu, sebaiknya tidak mengonsumsi susu atau keju sebelum tidur. 7. Alkohol. Walau tak meningkatkan produksi dahak, alkohol bisa melonggarkan otot. Hal ini menyebabkan konsumsi alkohol bisa membuat Anda mendengkur dan tidur Anda terganggu. Yang terakhir, kafein. Kafein tidak hanya meningkatkan peradangan di saluran pernapasan namun juga membuat Anda terjaga. Konsumsi minuman berbahan kafein seperti kopi, teh, atau minuman berenergi bisa membuat Anda mendengkur dan mengalami masalah untuk tidur. Itulah 8 makanan yang bisa memperburuk kebiasaan mendengkur yang Anda alami. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Jangan lupa klik like jika menyukai video ini dan klik subscribe atau langganan jika ingin mendapatkan video terupdate. Anda pun bebas berkomentar di video ini dan sampai jumpa di video selanjutnya.